Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigissanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnaarusuppit? Icelandair. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Takuss aqqutigalugu akikinnerusumik angalavit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit airgreenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. NSU-minngaanniit ullumikkut pingasunngorneq. Tassami Arsartip pissartanngorniut inersimasut malinnaaffigeqqinnissaannut aallartippugut. Aajukulu ullumikkut unammeqqaartussat arnani piareerliivipput, tassaasut GSS Nuumminngaanneersut aammalu Akuleriit, tassa inuusuttuaqqat nunanut allanut unammisartut, taama immaqa Akuleriit taalluinnarsinnaavaat, tassami ukua peqataatinneqarput U18-it nunanut allanut unammisartut nivissat aasamut imaluunniit ukiamut Noorka ataani unammiartornissaat siunertaralugu, taamaammat ukua inuusuttunnguit aamma toqqaanerulaannguanik ataasiakkaanik ilalerlugit unammisinneqarput uani pissartanngorniunnermi. Amerlanerit immaqa junioriupput taavalu ataasiakkaat ynglingiullutik, kisianni ynglingini angajulliunngitsut. Tassa juniorit U16-iusaramik taavalu ynglingit U20-iullutik. Suu, arlalippassuit tassa 16, 17 ukioqarput. Ja. Suu. Siullermeerlutik arnat inersimasut pissartanngorniuteqataarput. Tassa meeraallutik arlallit børnecuppini taavalu aamma inuusuttut pissartanngorniunnerit peqataasareernikuupput. Inuusukkaluaqalutik unamminerup tungaatigut aamma misilittagaqarluartukasiupput. Suu, ippassaq arsarluartorujussuupput K-33-mut ajugaallutik. Ippassaq arsarluarpallaanngillat aamma malunnalaarami ippassaq timikkut suli ukua inuusuttuugammi, sanngiinnerulaartoq, ja, taanna unammisaminngaanniit. Atorluaramiuk. Ullumikkut pissanganassapput ukua suli sukkanerugami ippassaq unammisaanninngaanniit, ja, arlallit taamaalilluni qanorpiaq akiuussinnaalluartiginersoq pissanganarpoq, kisianni arsalerillaqqissorujussuupput aamma isertitseriallaqqipput. Taamaammat GSS sukataarinngippat atorluarsinnaavaat, kisianni nalunngilarput uku GSS-imi amerlanersaat tassa landsholdinikkami maannakkut qaammatip tulliani nunatsinni timersornermut pissartanngorniunnermut anngunniunnissamut piareersaramik pitsaanerpaaffissaminniipput taama oqartariaqarpoq. Tassa GSS-ikkormiut aamma tamarmik takutitsilluarusuttuaannaavittarput imaattoq. Iligiittut imminnut tassa unammisarput. Ja. Iluminni kisianni ajortumiunngitsoq ilaa. Taamaattumik sukataartuaannarnissaq taakkununnga aamma pingaaruteqarpoq iseqqaartunut akuuniaraanni. Suu. Ja, aamma tamakkua iligiit ilaasa qaffassaatigiinnartarpaat soorlu inissisimaffinni ataatsimik immaqa marluk pingasut pikkorissut imminnut unammisariaqaleraangamik. Suu. Ja. Ullumikkumut killinnitsinni inissisimaneq immaqa oqaluttuarilaartuugukkit. Suu, tassa maannamut GSS siuttuupput sisamanik pointeqarlutik tamarmik marloreernerminni. Nuuk aamma Akuleriit tamarmik marlunnik pointeqarput. K-33 nummer 4-gallarluni suli pointeqarnani. GSS målini 44-nik plusseqqapput. Taava Nuuk minus 10, Akuleriit minus 17, aamma K-33 aamma minus 17-eqqavoq. Kisianni K-33 ullumikkut arnani unammineq kingullermi nalunaaqutaq arfineq-marlunut Nuuk unammisussaavaat, taamaalillutik periarfissaqarput ajugaasinnaagunarpoq tamarmik marlunnik pointinnannissaminnik, taava tassani imminni GSS-imi målit peerlugit, qanoq oqassaagut, assigiinngissutaat apeqqutaalissaaq kikkut to-nngussanersut, tre-nngussanersut, fire-nngussanersullu. Aap. Tassa uani immaqa Akuleriit fire pointernissaat apeqqusernartorujussuuvoq, aatsaat ajugaassaaq. Ja, GSS-imut. Aamma. Tassami immaqa arlaannik tupaallatsitsisoqarujorujorujorujussuanngippat. Ja. Procent. Qularnarpoq. K-33-kkormiut imaat ukiorsuanaallu unammisaqarnikuunatik. Siulliullugit Akuleriit naapinnikuuaat taavalu imaattoq. Ippassaq unamminermini ulloq siullerminngaanniit soorlumi aamma pissanganartik katassimarpasinnerullu arsarluarnerulaarpoq. Aamma imminut ilaa naniniaqqaartussaassaammat qanorsuaq sungiusartoqarsinnaavoq kisianni allanik unammisaqartanngikkaanni aamma, ja, pitsanngoriarsinnaaneq killeqartuulersinnaasarami. Suu, tassa malunnarpoq ulloq siulleq unammeqqaarami ukua inuusuttuaqqat unammigamik imminnut nassaariniaqqaalaarlutik. Manngertornialaaqqaarlutik. Aappi. Siornali unammigamik. Taamaappoq. GM-imi aatsaat unammeqqikkamik taavalu ukua inuusuttuaqqat amerlanerit nunatsinni pissartanngorniuteqqammerput ynglingini aammalu juniorini. Ja. Taamaammat taakku unammisaqartarnikuupput. Aajuku takusinnaavugut GSS-ip arsartui tassa eqqaariikkatitut qaammatip tulliani nunatsinni NOCA ingerlanneqalerpoq tassa nunarsuarmi pissartanngorniunnermut angunniunneq arlalippassuit tassa takoqqittussaavagut. Suu, tamangajavimmik. Ja. Tassunga Brutholdi, Netto Holden. Suu. Peqataapput atit. Tassa. Taamaammat sungiusaatigilluartorujussuussavaat uku inuusuttut taama pikkoritsigisanut. Taamaappoq. Unamminissartik. Aamma uani nuannersut ilagivaat GSS-ip sungiusaasuat Kim O. Petersen. Aappaalu Arnannguaq uani bænkimiipput tamarmik GSS-imi. Aap. Paniit marluk aappaani Akuleriinnut unammeqataapput. Suu. Aajuku ilaatigut takusinnaavugut. Nummer 2-mi kiatilik Hanna Petersen aamma nukaa. Angajua nummer 8, Malu Steenholdt. Tassa anaanaa ippassaq oqarpoq Malu assaa arnisaq, taava Hanna mianersornerulaarluni taannagu angusisarpoq. Tassa Akuleriinni Hanna malunnaateqartorujussuusarpoq, tunniutiinnarnani tassa isertitseriaqattaaginnaavittarpoq aammalu arlalipparujussuarnik aamma isertitaqarluni. Massakkumut immaqa takulaartuugukku. Malu nummer 2-allarpoq topscorerlistimi. Suu, massakkumut unamminerit marluk unammereernerani isertitaq 17-inik katillugu isertissimavai. Tassa uninneq ajorpoq, uteriiseruusaaginnaavittarpoq Malu. Illuanili GSS-ikkormiut Agguataarluarnerusaq. Ja. Assi agguataarluarnerujorujussuupput isaatitsisartut. Imminut inigiittut holditut sulillutik. Suu. Assigiinngiartunik isaatitsisaramik. Nummer 5-iulluni qapasinnerpaaq aallarpoq nummer 5-itut, Anja Heilmann, 12-aaqqasoq taava unammisut arlalissuit 11-aaqqapput taamaammat naligeeqqattorujussuupput. Isertitaat. Isaatitsivallaalaarmat bænkimut. Naammaqaat anilaarniarit. Qasuersaalaarniarit. Suu, una aamma GSS-ikkut aamma piareersaataallu imaluunniit landsholdiniittunut GSS-imi arsartuusoq massakkut landsholdini arsartartut amerlasoorujussuugamik qaammattullissaanut aamma piareersarnertut atorluakuttoorsinnaavaat. Tassa ukununnga inuusuttunut massakkut takusinnaasatsinnik ingammik immaqa assersuinerup tungaatigut sungiusaataasinnaavoq ajornangaatsiassaaq ajornanngitsunik målernissaat, assersuinermut ingammik nukkassaatitut aammalu inissilluartarnermut sungiusaataasinnaavoq. Taavalu immaqa aamma soorlu systemit isertitsiniariaatsit nikittarnerit, ja, finpudsning, ja, tassa imaat misileraalaarlugit sungiusalaarlugit. Ja. Nalunngilara ulluinnarni sungiusaraangama aamma holdi marluujuaannangajapput imminnut aamma unammilluartarput kisianni aamma allaasarpoq allanut unammineq. Ja. Kisianni aamma uku inuusuttunnguit sanngiinnerulaarnerat aamma immaqa killeqartitsilaarsinnaavoq taamatut misileraanissamut. Suu. Takussuarput kisianni aamma akuleriinni arsartut ilannguit inuusunnerugaluarlutik timimikkut aamma nukittupput. Ja. Soorlu nummer 13 arsamik aallartitsisoq Aili Lukassen, 18-iinnannguani ukiulik, arnani aamma inersimasuni ajukkunnanngilluinnaraluarpoq. Peqataatissallu. Tunniunniaruk. Fair play. Ja. Uku klubbeqatigiipajaaramimmi massakkut unammisut tamarmik uani massakkut isersimasut, målimiittoq Lili Isabel aammalu isuaniittoq Malu Kaajamut minillugit. Nuummi ulluinnarni, GSS-imi ulluinnarni tassa assammik arsartartuupput. Suu. GSS periarfissarsiulerput. Eqqissivillutik. Ilissivi suli inoqarpianngilaq aammami aatsaat inuit soraarratileramik. Suu. Ilimagisinnaavarput unnugu unammineq kingulleq angutit Nagdlunguaq aamma Nuuk unammilerpata Inussivik Inussivissaangaatsiartussaassasoq. Ippassaq Nuuk GSS-imi ajugaanikuupput taavalu aamma Nagdlunguamut unammigaangami tamatigut nuannertuaannartarput aamma taakku unamminerit. Ukiorpassuanngortuni GM-imi unamminerit iluanni unammineq. Unammineq ilumut. Suu. Ivana Holm isertitseqqaartuuvoq. Tassa ilissi nalissinnili 80, 90, 2000-ik aallartinneranili taamanerujussuarlu tassa Nagdlunguakkut Nuullu. Ja. Assorujorujussuaq angutinik unammersuartarput ulloq manna tikillugu. Ja. Tassa Nagdlunguaq periarfissaqaleqqinikuuvoq aamma ippassaq. Ajunngivissumik. Nummer 2. Hanna Petersen. Tunilluarneqarluni Naja Heilmanniminngaanniit kisianni aamma ingerlaannaq. Aili Paneeraq Pedersen. Nummer 19-imik kiassilik. 2-1 GSS-imut. Tassa taanna aatsaannguaq takuarput ullutsinni atorneqartorujussuaq akeqqat isertitsigaangat sukkaannaq ingerlaannaq aallarpoq. Taamanikkut nalitsinni uagut taamaattarsimasoq qanoq formiutissarsisimatigissagaluarpugut ila. Tassalu aamma ila taamanikkut Facebookeqarnata imaat internetteqannginnami aasami ukiukkullu timersuut allat arlallit aallunneqartarnikuullutik. Allanut avikkutassaqarpallaarnani. Ane Sofiannguaq Frederiksen. Periarfissinneqarluarnini atorluarpaa. 3-1. Soorlu una aamma GSS-ikkut assersuinermini eqqissisimaartorujussuupput. Ja. Malunnarpoq. Immaqa innimigilaarpaat aamma inuusuttortannguutit. Ja. Inuussumik. Sana. Aap, isertittuulumi. Aili. Maama tassa eqqaasat assersuinermi eqqissisimaarnerisa kingorna. Ja. Ajornanngitsuaqqamik. Imaassinnaavoq Kimmi oqarfigisimagai paniga mianerila. Ja. Naa. Suu. Sukkasuumik sanimut tuniortipallakkamikku aamma Ane Sofiannguaq Frederiksen periarfissaneqqippoq uani. Uku inuusuttuugamimmi aamma taanna sanimut assersuiutigaluni sanimuupallattarneq. Sanngiiffigilaarpaat. Ja, suli sungiusimarpasinngikkaat aamma ersilaarpoq. Ukioqatiminni immaqa unammisuuneq ajussanngikkaluarpoq. Ila, aamma GSS-ikkormiut sukkasaramik presspilligittorujussuusarlutillu. Tassa uku inuusuttuaqqat pissanganassapput aasaru unammiartornialerunik unammisassaat qanoq. Ai, kusanaq. Inuussumik tilernerup killinganut tunniuppaat. Aili Lukassen. Aappassaani isertitsivoq. Aili una aamma titarnerup killinganiittoralu ja, angigami, ja, nukittullunilu aamma eqaalluni måleriallaqqillutik. Tassa GSS-ikkut ilimanarpoq unamminnaallugu taamatut ammaasaqattaassasut, ja, presseeriarlutik, sukkanerullutik nukittunerugamik taava uku inuusuttunnguit aamma immaqa aversaartikkuminalaarlutik assersuisut. Motorvejimik taasartagaanni inissaqarlutik. Tassa. Alluarpallaarpumalu. Tassa GSS-ikkormiut taamatut isaatitseqattaarnissaa immaqa ilimanarsinnaassaaq. Arpattarfitik nalunngilluarpasittorujussuusarpaat taamatut sukkasuumik saassussisarnermini. Taamaattumik aamma uani unamminermi pingaaruteqarpoq uku inuusuttut immaqa arsaqatiginiarsarivallaarnagit sukkassuseq eqqarsaatigalugu arsaq immaqa nunamut tutsilaartarlugu. Arriitsisarlugu arsarneq immaqa taaneqarsinnaavoq. Aili. Tassa mianerilaassavaat arsamik tunioraanneq uku iligiit. Målimiaasiit iligiinni Lili Isabel Lennart Ezekiassen arsarlualaavittarpoq ullormi kingullerni. Aamma, suu, eqqissiivilluni asserluavippaa. Inissilluartarami allisarlunilu. Nå, unaana eqqaaniarlugu, iligiit mianersuutilaassavaat tunioraannermini assersuisuni qanillivallaannginnissartik, arsaartipalloriataartarput. Tamarmik tassa arpapalluttarsiuk. Ja. Sukkalaartorujussuuvoq. Qimuttuit. Ja. Arsaq annaallugu sekundialunnguit kingorna tassa arsaq nammineq målineereersoq uuminartartoq. Taamaappoq. 7-3, minutsit arfineq-marluk. Akuleriinni aamma silataaniillaqqittorujussuaq, silataani isertitseriallaqqittorujussuaq Arsuaq Broberg ippassaq paffimmi, orloreernermi kingorna paffimmi saammi annerami ullumikkut immaqa aamma ilaasussaarpasinngilaq, anisimasoq akornanniikkaluarpoq. GSS-ikkut immaqa vistililaarlugu 20 kiilunik oqimaassusillit. Ja. Taamaappoq. Imaattorlu. Ajunngilaq sungiusaatiginiarsiuk. Suli chancinnguinngitsoq iserteriartoramikku. Aamma imatut sakkortoorujussuanngilaq. Inissilluagaananilu. Ja, tassa. Taamatut inissileraagamik ilumut pulalaarlutik 3 meterimik pissarseriarlutik aallaqqaataaniinerlugu immaqa iluaqutigisinnaassavaat. Suu, aamma misilitsikkusunnalaaraluarpoq ukununnga akuleriinni, titarneq killinganiittoqaramik Lulu Kleemann tunniussinerluttoorpoq aajuna Andrea Andreasen aamma Andrea Heilmann. Heilmann, ja. Usimaanna nulianngornikuuvoq. Aalisallaqqittarami. Tassa arsamik arsaarsiniaallaqqittukasiugami pikkoriffigalugu. Akuleriinni uani isertitsiniarnermini imaat misilitsikkusunnartorujussuugaluarpoq titarneq killingani Lulu Kleemann aammalu Aili Lukassen marluutilaarlugit. Imaassinnaavoq aamma arlaatigut. Ingammik massakkut GSS-ikkut taamatut assersuisui taamatut avalassimaqqanerini misilaarsinnaagaluarpaat. Suu. Sungiusaatitut aamma. Imaluunniit silataani bakkimi arlaannik aallarteriarluni taava pulalluni marlunngorlutik immaqa. Akuleriit periarfissarsiorput. Arsaq annallattaavaat. Aappaatigut uggornalaarpoq imaattoq. Akuleriiliorsinnaasimanngimmat imaattoq. Inersimasut soorlu immaqa aamma landsholdini ilaareersut, Nuunu Lukassenikkut Kalaallit Nunaat avataani arsartuusut massakkut. Suu. Taamaasillutik immaqa GSS-ikkut unammisassaqarnerusinnaassagaluarput taamaattunik aamma katersisimasuugunik. Soorunami aamma siunertaq kusanarpoq inuusuttuaqqat taamatut siuarsarniarlugit imaat inuusuttuaqqanik katersineq. Aamma takutippaa soorlu K-33 unammisinnaallutik ajugaapput. Taamaakkaluartoq aamma uku pikkorinnerit GSS-ikkut unammisassaqartinnarusunnalaartaraluarput aamma immaqa taakkununnga nuannernerulaassagaluarpoq sakkortulaartunik, sakkortoqatinik, pikkoreqatinik unammisaqarluni. Ja. Tassami aamma sinerissami ataasiakkaarpassuaqarpoq, tassami arlallit taava illoqarfinni ataasiakkaani pikkorissorpassuit katersorneqarsinnaagaluarput aamma immaqa illoqarfimmini peqatissaqanngitsut. Ja. Soorlu holdinngornissaminut. Imaluunniit holdit tallimaattut. Holdit tallimaattut, suu, ja. Tassa neriunnartaraluarpoq siunissami assammik arsartartut amerlatseqqissinnaassasut illoqarfinni tamani. 80, 90-ikkunni ilaanni aatsaat ila angunniuteqqaarlutik. Holdini arlalinni peqataasussaqartarlutik klubbit. Ullumikkut taamaakkunnaarnikuugami uggornalaarpoq. Taamalu timersuut nuanneq. Ivana Holm. Suna peqqutaasoriviuk taamatut killittoqarnerani? Immaqa ullutsinni sammisassat amerlanermut. Taamanikkut internetteqarnanilu fjernsynikkut aallakaatitat ikittuararsuit. Timersunngikkaanni allamik annerusumik nipilersunngikkaannilu immaqa nipilersortartuugaanni sammisassaqanngilaq sunngiffimmi maannakkut imaaginnavikkamik. Suu. Immaqa aamma soorlu arsartuunngikkaluit klubbimi kajumissutsiminnik ikiuuttartut taavalu siulersuisut amigaataakkajuppajuttaarami ilaa. Ja. Ajoraluartumik aamma taanna ajornartorsiutit ilagivaat. Sungiusaasussaaleqineq. Taamaappoq. Akuleriit tusarnaaqqaalaariartigut qanoq oqaasissaqarnersoq sungiusaasui. Amma, kom tæt på. Det er udmærket, Pia, når vi spiller os frem til store chancer i starten, eller hvor I er tålmodige og presser bolden. Der er flere gange, hvor I kører igennem, eller hvor I spiller stregen. Når I presser på, eller han, når jeg, I skal bare køre igennem. Lad være med at trække jer. Du kørte igennem på et tidspunkt, eller bare bliv ved. Der er masser af plads, når I trækker ind videre. Næste spil. Spil sikkert op. Vi spiller lige 4-2 nu, for lige at få nogen fra pause. Lulu, du tager venstre fløj. Malu, bakke med. I to streg, I dækker i midten. Når jeg er højre bak, I spiller 4-2, Elise. Eller, Kulunga, du tager højre fløj nu. Eller, kom, husk glæde, eller? Hey! Hey! Tusaasimagunarpaatigut, ja. 4-2-lerput. Ja. Tassa imaappoq titarnerup killinganiit marluk, silataaniit marluk. Suu, aamma eqqaavaa Victoria presserinerunissaq. Nammineq presserinani arsaq tigunnginnerani aallareertarlutik, ulorianarsereerlutik. Aap. Nangaarpasilaartoortarami. Ja, aallaqqaammut taamaaleqattaaramik iluatseqattaaraluarpaat kisianni minutsit kingulliit arlalissuit. Aatsaat nammineq arsaq tiguaramik aallartaramik taamaammat ulorianarsinnerat. Aap. Tassa arsaq tigutinnagu aallareertarnissaa aamma taanna pingaaruteqartorujussuugami. Ja. Uani ungasillinerulaassapput assersuisunut. Ai, Li Isabel. 100% chance marluk. Ilumut. Aamma tassani akuleriit piumassuseqarnerusarput arsaq annaagunakkut tunumut. Ja. Tassa utimut angerlapallallutik presserlugit. Isinngitsuulaaqattaartukasiuk. Ja. Qinngarnarpoq. Asuli uterujoorunik soorlu uani takussavarput. Lili Isabel. Aamma aana, ja. Inissilluarluni utaqqilluaannarami. Kisianni aamma Ivana Holmip pikkoriffigisaramiuk. Målin. Tassani immaqa oqarsinnaavoq 100 uani ilaasoorlu. Siulliuffigissavaa imaluunniit feltip iluani isertut, ja, arsaq tigullugu taava, ja, 3 meterinnassaaq. Ja. Asuli isiginnaarujuinnarnagu. Taamaappoq. 100%-imik sukataarneq immaqa taama oqarsinnaavoq ila. Qiniganerulaarlutik oqaasii sakkortulaarsinnaagaluarpoq kisianni isumaaffinni paasissavat. Ja, ja. Tassa imminut uppereerpasinneq ajorami aamma Najaaraq. Imaattoq peqatiminik unammigaangami imaattoq. Imminut uppereerpasinnerulaartaraluarpoq ullumi massakkut takusani ippassarlu aamma malunnalaarpoq soorlumi tunuarsimaalaartoq taava uppereerpasittarnagu isertitseriartarnini. Tassa. Ajunngivissumik aamma. Ilumut kusanaq. Suu, tassa taakku atorluarsinnaavaat Aili Lukkassen anginerugamik uku assersuisuninngaanniit taamaattumik. Ajornanngitsumik tunineqarsinnaagami. Aamma inissaqarpoq. Assersuisut. Ja. Akornanni. Aali tunniunnerluttoorpaa. Sukkagalugit. Najaaja soorlu aallartitsigaangami aamma sukkangaatsiartarpoq. Isertitsinerpaani ajorpoq Najaaja, kisianni taamaakkaluartoq Iligiinni isumalerujussuuvoq assersuinermi, isertitsiniartarnermilu amerlasoorparujussuit imaattoq. Amerlasoorparujussuartigut Najaajap aallartitaanik isertitsinerit aallaaveqartarput. Iligiit periarfissarsioqqipput. Tassani tunisassaqartuaannarnissaq imatut 4-2-rnermi pisariaqarpoq ukua ingammik sinaaniit fløjimit tunisassaajuaannarnissaat. Ai, marloriarlutik tutsittoorami Lulu Maria. 14-4, minutsit 17-ingajaat ingerlareerput. Minutsit siulliit malinnaalluartorujussuugaluarput. Iligiit Akuleriit kisianni aamma minutsit 10 kingulliit malunnarami GSS GR Extra ikkukkamikku. Ikkutsilaaraat. Joo. 3 meter. Assersuisut illuartilaariarlugu Pilunnguamut, Pilunnguaq Brobergimut inissaq. Tunniunneqarpoq. Ja. Ajornanngitsuaqqamik. Ilumut. Uku Akuleriit assersuinermi sakkortunerulaartariaqarput taavalu aamma sukkanerusumik sanimut nikillutik, imminut ikioqatigiinnerullutik. Aamma soorlu ersiutaasartut qanoq sukataartiginermut tassa soorlu mianersoqqussutinik aamma ilaannikkullu 2 minutsinik tunisittarneq, ila tassani ersiutaasarami suli minutsit 18 suli nittaavigineqanngillat. Ataasinnguaq. Ataasinnguaq. GSS-imut. Ja. Aamma taanna. Ulu Maria. Inissarsilluariarami. Aamma taanna eqqaasaraatsaannguaq soorlu mianersoqqussummik imminut takutitsisuusarami akeqqanut ila imatut uanga uannut alagaavunga ila, taava. Aap. Taakku aamma ilikkarumaarpaat. Ilumut. Inersimasunngornik. Uangaana uanga iniga. Ja. Qaangissanngilarma. Ja. Uku inuusuttut teknikkereqaat arsalerillaqqipput kisianni amigaatigivaat timikkut nukittussuseq, neriuppunga aamma aasatungaanut arlaatigut nukkassarneq, sapaatip akunnerani pinngitsoornani piareersarnerani imaattoq. Sammitinneqarumaartoq. Ja. Pingaaruteqarami aamma timikkut nukittuujunissaq assammik arsartartutut. Aamma qularnanngimmat uku unammisartagassaat nunanut allanut unammiartortalerunik kiilerpaalukasinnik ilaatigut. Qularnanngilaq teknikkip tungaatigut immaqa kalaallit pitsaanerpaasarput. Kisianni ukua timikkullu oqimaassutikkullu. Angissuseq. Ja, qummut taanna. Taavalu aamma oqimaassuseq amigaatigilaartaramikku. Tassa qujanarpoq uku inuusuttut taamatut periarfissaqartalersut. Nunanut allanut unammiartornissamut ilaatigut aamma siunissaq eqqarsaatigalugu annertuumik piumassuseqartitsisinnaammat eqqaamavugut nalitsinni Nordisk Mesterskabinut Qallunaat Nunaanni inuusuttuaraalluta peqataanikuuvugut qallunaallu norskillu, svenskillu, islandimiullu tamakku Qanormaa unammiarluta. 60-ikkunni salleq. Imaattoq, tassa. Ilumoorputit, ilumoorami, taamatut ataavartumik aamma nunamut allanut unammisaqartarnissaq ineriartuutaasarami. Ja. Aamma taassuma kingorna eqqaamarput saalaarlugit qanoq. AS Randers GSS team timeout. Yes, Rena pausilaarpoq, aviserpoq. Forsvarimi taakku piffissaq eqqorlugu siuarniartigiuassaagut timing. Taakku ajunngivissumik iluatseqattaarpagut. Angrebimi ingerlatitaassavarput fløjkryds venstre overgang. Taava Ailimut uterteqqeriarlugu, Aili pressi aallartiinnassavat sila taanna kaamilariarlutit qeqqata tungaanut. Taava tålmodighedeqarlusi periarfissaq annerpaaq ujartuinnassavarsi. Ila. Aamma. Ja, taanna assersuinermi qaqugukkut siuariasaarnissaq arsallu tillinnissaa immaqa taama oqaraanni eqqartorpaat aamma malunnarpoq minutsit kingulliit appaallalaartut GSS-ermiut taamaammat sungiusaasuata Kimmo Petersenip taanna team timeout piumasaraa. Suu, aamma imaattoq. Tålmodighed, tassa utaqqisinnaassuseq ujartorpara. Suu. Ima periarfissap allivinnissaa, taava utaqqinissaa, taanna eqqaalaarpara. Aatsaannguaq taanna eqqaaniarlugu aamma Italiamiittoqarnikuuvoq inuusuttut. Nunat allanut unammisartut. Aap. Unammiartortut aamma tassa taakku toqqamaviliisuusarput immaqa. Inersimasunngoruna soorlu taakkuupput VM-imi peqataasarnikut. Aap. Tassa neriuppunga aamma ukua taamatut nunat allanut unammiartoriartinneqarnerat arlaannik aamma kinguneqarluarumaartoq. Tassa imaat ataavartumik taamatut aallunneqartuugunik. Soorunami aamma aningaasat ilaatigut aporfiusoortaramik. Immaqa Saudi Arabiarmiunit milliardærimik sponsorissarsiortoqarsinnaagaluarpoq. Kisianni tassa ilumoorami, unamminerit nunani allani ineriartuutaasorujussuusarput. Taava siunissami uku nutaassat massakkut takusagut. Taamatut ineriartorterujoorsinnaagaanni soorlu massakkut ilaa Savalimmiormiut angutit. Sukkasoorujussuarmik nunarsuatsinni aamma pitsaanermik akuujartorput. Aamma islandерmiut, ja, taamaannikuupput inukikkaluarlutik kisianni tassa siunissami ungasinnerusumik isigaluni, meerartanik inuusuttortanik ineriartortitsineq tassa taamatut aamma kinguneqarsinnaasarpoq. Ilumoorpoq. Sascha Zeeb isertitsisuuvoq, 16-7. Aamma aasaq nukappissat ukiaq Mexicomi anguniunnerminni angutinngikkaluarlutik kisianni afbrydertoqarneratigut tassa aasaq nunarsuarmi pissartanngorniunnermut peqataajartortussanngorput. Aamma qularnanngilaq taakkununnga imaattoq. Ineriartuutaasorujussuusoq, suu, ilinniutaasorujussuusoq, suu, assut. Piumassumik sermillu aamma tunisingaatsiarsinnaalluni. Ingammik ukua unammisassaat pikkoringaatsiartorsuussagamik ila, ja, nunarsuarmi pitsaanermut. Ja, aamma taamanikkut anguniuttoqarmat pikkorissorujussuupput, nukappiaqqat teknikkeripput, måleriallaqqipput, sakkortupput, kisianni allaanerussutigigamikku holdit allanit unammerpiartarnikuunnginnerat, ja, taamatut iligiittut landsholditut. Suu. Tassa taanna sanngeeqqutigisaratsigu kalaallit landsholdi aningaasat killeqartaramik, ja, taavalu aamma, ja, nunarput anginermik. Katersorniaraanni akisoorujussuusarluni taamaakkami. Periarfissarsioqqipput, Elite. Dommerit tunitit qullarunarpaat, aat, imaluunniit naamik. Uniniuk silaannarissaq. Suu. Tassa taanna malunnarpoq inatsit nutaaq aamma arfinilinnik sisamanngortinneqarnera. Isertitseriarnissamut kinguneqartariaqartoq. Aap. Ja, arfiniliinnikuugaluarput dommerit nappaareernerani tunniussinissaq, ja, massakkut sisamanut aamma apparsimapput, ja, tassa unamminerit immaqa sukkatsisarnissaannut tamakkua aamma siunertaqarput. Ja. Sascha Hjortning Zeeb isertitseqqippoq, 18-7, minutsit tallimat sinnilaarlugit immikkoortoq siullermi amigaataapput. Arlaatigut immaqa aftale imaattornerusuunik niviarluit aamma uku soorlu annaasaat ikinnerulaassagaluarput. Soorlu rundgangikkut assigiinngitsullu årgangit atornerulaartuunik. Uninngalartaramik. Ja, Assersuisunut ajornanngitsorujussuuvoq pasikkamik assersorujoornissaat imaattoq GSS-imi. Ja. Uani takuarput qanoq tunioratilaarluni aammalu. Ui. Aviaaja. Aili Lukassen. Periarfissarsigaluarpoq. Aviaaja GSS målimiittuaniittoq aamma arsarluaraangami. Arsarpassuit assertaramigit. Malu iluatsittarpoq, suli arsaq tigunagu siumut arpalereeraangami taamaasilluni sakkortunermik taavalu arsamik inissiilluarnerulluni isertitseriartarluni. Uani, ja, arsaq tigoreerlugu, sukkatsippiarnani taama, ja, måleriarnera. Målmandimut taamaammat ajornanngitsuararakasiuvoq. Aqqutaa tamaat isiginnaarami. Ja. Utaqqilluarneq GSS-imi, takuarput uani arsaq tunioraaterujoramikku titarnerup, ja, killinganiit pilunnguaq taamaasilluni inissanilluarluni. Aamma tassani takuarput qanoq assersuisut pingaaruteqartigisoq siuarfigereeraanni uteqqinnissaq. Uteqqinngimmat assersuisoq. Ingerlaannaq titarnerup killinganiit Freeqasip tunineqarpoq. Ja, aamma akuleri malunnarnermik, sallaat tassami. Aamma immaqa inuusuttuarannguunermik. Innimisuppasilaartarami sallaallutik. Ja. Assersuinermi. Qininngassalaartariaqarpoq. Naa. Pilunnguaq Broberg arsaq inissilluanngitsooramiuk Lili Isabel Lennart Ezekiassenimut ajornarpallaanngilaq assernissaanut. Kisianni Lili inissilluartarami målimi. Assut malunnarpoq. Tassa taanna ulorianartua arsap GSS-imut ingammik arsaq annaagaanni sukkalluinnartumik illuatungaani tassa isertikkiartorneqassaaq. Taamaammat pitsaanerusinnaavoq annaaneraninngaanniit iserteriarlugu. Ilaa. Taama sekundialuit tassa uternissamut periarfissaqarsinnaagami. Straffertussaassuuvoq, Lulu Maria ilumut, ja, arpalereersoq, una assersuisua Lulu Maria tungaanut nikikkami. Ulorianarsinnaasarami tassa tamakkua taamaattumik, sukateriffigineqarnikuupput aamma. Ja. Saassussisut imaattoq illersorniarlugit. Tassa maluginiarneqarsimassaaq taamatut soorlu isuaninngaanniit isertitserialerlutik arpareersut, pissilersut, equsoornerit, ja, ajutoornerit annertuut ilaanni pisaramik. Suu. Yes, GSS-ikkut misileraapput soorlu Ane Sofiannguaq massakkut, bakkimut inissippaat. Ane Sofiannguaq inersimasunut arsartalinngikkallarami, meeraanermini inuusuttuunerminilu tassa silataaniittartuuvoq. Aamma arsarluaraangami sakkortoorujussuarmik arsani inissiisaqattaartarnikuuvoq. Aajuna. Tallimassaani isertitsivoq. Tassa kontrat persinnaasuunik, akuleriit isertitsiffigitinnerminni annikinnerungaatsiartissinnaagaluarpoq. Aap. Kinguaqqanerit. GSS-ikkunnut, assersuilluni malinnaaniarneq ajornanngilaartorujussuarpasippoq massakkut. Akuleriit arsamik ingerlatitsinera arriilaarami taavalu aamma, nikippiassanatik iniminniit. Tassami sanimut. Ja. Ulorianasarpallaarneq ajoramik. Maamma sungiusaqatigilluarneruleriarunik aftalekujuit assigiinngitsut atorluarsinnaasaat. Piareersarneqarsinnaassapput. Nunat allamut ammiartunnginnermini. Ila. Ai, atortilaarsinnaagaluarpaa. Ja. 22-8, GSS-imut. Ullumikkut unamminermi siullermi, muminnermi. Immikkoortup aappaa, GSS-ip akulerillu unammineranni aallarteqqileraappat, maani Inussivimminngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput minutsit 10 missaat qaangiuppata. Takuss' aqqutigalugu akikinnerusumik angalagit. Periarfissat assigiinngitsorpassuit Air Greenland.gl-imi nassaarisinnaavatit. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Bilitsi ataaseq atorlugu Islandikkoorlutit Europaliarit imaluunniit Amerikamut avannarlermut. Ornigassanut 40 sinneqartunut timmisarpugut, sumunnarusuppit? Icelandair. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa.